Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Misi Moira Johanne Breidel tron teki presi sekretarisi na Constitutioneel Hof. A tapu 19 yuli di psa de, dan a meki sweri na ini anu fu a tiri uma fu a orga disi, meistri Gloria Sterling. Meistri Moira Breidel taki a no e frede fu du a wroko disi, èn a wroko disi ben de wan wroko di ben de na en ai kaba fu du, sobun a ben wani du en langa ten kba. Wan orga di mu gi rai na pran gronman na ini Saramaka si krin fu dei. A orga disi seni kari ministri permanent Sewdin fu pran gron, kweki nanga fisi afersi. Tapu 19 yuli di psa de, dan den kon na makandra èn na a fisiti fu a ministri disi, owktu na komisarisi Shereen Bansi Durga fu Saramaka ben de. A ministri taki a breiti nanga a kari disi, owktu a breiti nanga a orga di opo ede kon, èn a e taki den tangi fu di den seni kari en, teri en, èn owktu a e taki na distriktscommisarisi tangi fu di a ben wani de na a miti makandra disi tu. Granlanti sa tan sponsor Srananman ala ten. A fasi fa Granlanti e gi subsidi now sa kenki na ini den yari di e kon de safsafri. Te fu kba a sa tyentyi kon na ini wan fasi di iniwan sma sa man pai. Efu un luku a energiewet, dan a energiewet e taki subsidi, sponsoring sobun, sa mus de gi a pikinman nanga son bedrijf di e meki sani, industri sobun, di e seni sani go na dorosei, di e gi Sranan moro warti na ini grontapu. Te fu kba a sa mus de so taki na soso klanti di abi yepi na monisei fanowdu fu Granlanti sa mus kisi a subsidi, a sponsoring disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.